So karon atong challenge mao na sa disiya ang swing challenge. So kanang water bottle diha inyo nang i-swing. Ha? Ug kinsa tong gamay ra gigo, premiuhan ako og 50,000 pesos. Nya bawal mo mohopo, bawal mo mulihay. Ha? Magdepende ra sa tabyog, ya puli-puli mog tabyog. Oo na mo tabyog, Ernesto. Sige, blindfold mo. Sunod ma'am. Ako. Den tatay pisot dayon alimokoy. Ge, blindfold, ready na? Ready na ma'am. Get ready. Set. Go. Ibalik ka Rizzo, itabyog og mayo. Ikaw. Oh, ikaw Ernesto. Sana. Kanto. Ready na? Oh. Oh. Ikaw, limukoy. Mangamong kalaw. Oh, tatanga sa blindfold. Lingkod balik. Ah, lingkod. Lago po. Ah, yeah, lingkod balik. Wala po kayo ko ha. 1-1 na sila. Ah, 1-1. Nagagamay iko ni ma'am no, ay daw no. Ah. Nag-inom gusto tubig. Naganga ako kung baba. Ay nako. Kita na sa tabi ko ma'am. Ah, ikaw. Alimok ko eh. Ako ang tabi. Ah, limo kay day. Okay. Blindfold. Blindfold. Blindfold Ernesto. Kapag ka. Ready? Set. Go. Naghangin-hangin man. Wala, balik ma'am. Wala pa mahunong. Isa man to ma'am. Tatay Bisot tagalimok-koy. Oh, wala. Ang first. Ah, Tatay Bisot. 1-1 na mitolo. Okay, 1-1. Ernesto, blindfold. Harga. Ay, tatay. Tatay. Tatay Bisot, tigo. 2-1-1. Ah. Tatay Bisot. Oh. To, Tatay Bisot, 1-1, Alimokoy o Ernesto. Okay. Tatay Bisot, tabyog. Okay. Balik. Lingawa ni challenge nito. Kani mo challenge ma'am. Sabi. Blindfold. Balik nito. Yeah. Yeah, Tatay Bisot, tabyog. Yeah. Ready? Go! Oy! At Tesa, balik. To 1-1 na ha. To 1-1 to Tatay Bisot nya 1-1 Ernesto o Galimokoy. Okay, so naputol to kanit mo kay nalagpot mo ko ng galon. Oh, okay. So Tatay Bisot tabyog, okay, blindfold. Ready? Isikit mo gamay, isdo gamay diri Galimokoy. Na, ge. Go! Oh, Ernesto, igo. Oh, alimokoy tabyog. Toto nya 1, alimokoy. Sige. Go. German. Okay, mana gibian ya? Oi, alimokoy go. Alimokoy go. Oh, alimokoy. To po. Tabla, toto. Toto na. Ah. Akin
Ito to ani. Kamo ang tolo. Ito na tulo man. Uwa ko sa punto kay ito. To na yan. Oh, daigo man siya, daigo po siya limo koy karon. Saan ang tapyo ako ni? Oh, ikaw ni tabyog. Ang kaniso ni ma'am. Pila ka minuto Ah. ni ma'am? Ha? 2. 10. Okay. Yeah. Ingkod balik. Oh, isdog gamay limo koy. Na, ge, isdog pa. Na, ge, ready. Blindfold. Set. Go. Oh, Ernesto. 3. Ready na. Tatay Pisot. Ready. Set. Go. Alimok ko, igo. Oh. 3. Dayon to, Tatay Pisot. Okay. Oh, limok ko itabiyog. Pila na. Pila la ma'am. Tag 3. Muha to. Okay, 4 minutes na lang. Ha? 4 minutes. Ito tapyo ni. Alimok ko eh. Nagka. Ang tabiyog, nalimok ko eh. Kaya magtaktuyok man. Mana? Wala pa. Balik ko basahin na ibalik ko. Oh, balik. Balik. Okay, balik. Ini naman. Oh. Oh, balik. Balik ka lang ko eh. Yes, ha? Ready? Set. Go! Oh. Oh. Wah, akong purong ma'am. Nadia, nalubong. Ano di ay? Okay. Alam mo ko, tago. Pila na ya ma'am. 4. Ma'am, ayan lang, 18 minutes na. Kung kisa to'y maabot o maigo o kanapo, Okay. pila na magaling mo ko eh? 4. 2, 3, 4. Oh. Kisa na yung tapyog? Ernesto. Vitamil mah, doha pa akong igo ha. Oh. Sila ang tatoduha na rin. Natagak. Namos. Yeah. Ernesto. 4 na kalimakoy. 3 kay Ernesto. 2 katatay. Ready? Kusugag tabiyog Ernesto. Go! Oh, igo! Alimok ko, igo! 5! Oh, 5 na, alimok ko! Oh, 5-3 to! Dito man ako tulinin ko dito. Okay. Oh, tatay, tabiyog. Oh! Oh! Ayaw yung bata. Isakay sa lulong. Upalis ko kayo. Lugog na ko yan, no? Kaplas na lugay ko. Sige. Ay, pasar. Nanguga na puspaya na eh. No, tatay. Yeah, blindfold. Saan ipinagkala kaki ko, ma'am? Lumakoy, 5 na, nya 3, nya to imo. Ernesto 3. Ready, set, go! Oh.
Six, Alimokoy. Drop ko ha. Oh, 6, 3, 2. 3, Ernesto. Sige. Oh. Okay, Alimokoy, Tabyog. Oh, blindfold. Huwag lang ko pati hamam. Oh. 6, 3, 2 ha. Ready? Set, go! Oh, tatay. Oh, tatay. Nabuko-buko. Naugbok. Oh, 3 tatay, 3 Ernesto, 6 Alimokoy. Yeah. Bilang yan ito. 3, pareha mo. 6 Alimokoy. Saan gani? Mana? Ikaw, Tabyog. You ready? Dumos kong ilong. Pwede ako gani bangag gani. Ngupot dansa tayo. Set, go! Ako ang ini pa. Karga! Oh, tatay! Go! 4, 3, 6. Oh. Ako purong map. Nari ha. Mura nari dapit na resto. Na. Ay, kung itis mo saan eh. Yeah. Bilang ko ah. 4, ya 3 kay Ernesto, 6 kay Alimokoy. Karga ma'am. Wala pa, wala pa. Okay, tatay pisok. Yeah, blindfold. You ready? Yan na. Sige, labyo na ko no. Alimokoy. Ha? Alimokoy. Aw, ikaw de. Saan ko resto? Ang gige. Le! Ready? Set, go! Oh, Alimokoy, go! 7. Sabi na. Ah. Kata ko ligod. Wala mo kapag ang hospital kilos. Yeah, balik. Ernesto. Blindfold. 7 na Kalimokoy. 7 nya 3 nya 4 katatay. Ready, set, go! Oh, igo tatay. 5 nya 3 kay Ernesto. 7 Kalimokoy. Ah. Okay, mas gamay Ernesto. 3. Saan ni ako ni? Dali, dali kang Ernesto. You ready? Blindfold. 5 ka tatay ha. Nya 7 ka Alimokoy. 3 kay Ernesto. Ready, set, go! Oh, go! Alimokoy, go! 8 na ka Alimokoy. Mangamong si Alimokoy. Ngomong may limok ko eh. Oh, yeah. 8. 8, 3, 5. Saan ni? Imo ha. Wah, mo. Yan sa sapit. You ready? Blindfold. Yan na. Ready? Set. Go! Uy. Wala, patas silang duha. Ibalik. Ready? Set. Go! Oh, Alimokoy. Ay. 9 ka Alimokoy. 9 ka Alimokoy. Ah. Tagaan na lang mo na po. Ha? Ako yung tagaan. Tagaan nga ikay mapildig. Yeah. Matik na sa resto na ako kung Oh. ya. Oh. 9 na 9. Last na lang mo Alimokoy. 9, 3, 5.
Isang tabi ni. Okay. Limokoy. Nyerah kay isang tabi. Yeah, blindfold. Ready? Yeah. Set. Go. Jumto. Nalagbot ang galon. So, limokoy tabyog. Ya. Ready, set, go. Tagak tatay. Oh, 6 na ka tatay. Oh, tabyog iristo. Ego ni sila naman sa tunga ay pa tunga ra. Yeah, blindfold. Ready? Set, go. Oh, ego siya. Ego iristo. So, 4. 4, 6, 9. Ready? Set, go. Oh, 10, Alimakoy! Sodong! Ernesto sa muka!